kasulikke tehnoloogiaid on meie ümber juba praegu päris mitmeid ja paljud nendest on meie nutiseadmete sees. Ja neid peab lihtsalt harjuma ja õppima kasutama. Üks nendest on mobiil-ID. Ja ma kuulsin Taavi õmbluse käest seda, et paljud inimesed tulevad esindusse küsimusega ja arvavad, et mobiil-ID on midagi, mis on ainiti mobiilis kasutamiseks. Räägime selle natuke kiirelt lahti, et mis asi siis on mobiil-ID ja kus ta tegelikult kasulikuks osutub meile. No, mobiil-ID kindlasti üks asi on see, et ta ei pea olema ainult telefonis. Et seda võib kasutada igal pool ja selle suur eelis ongi see, et seda võib kasutada nii arvutis, telefonis, tahvlis ükskõik. Mis ta on? Sisuliselt on ta digitaalne ID-kaart. Ehk siis kõike, mida me saame teha ID-kaardiga, saame teha mobiil-ID-ga, ainult pilti ei saa näidata. No mobiil-ID üks kõige praktilisemaid funktsioone on see, et kui sa tahad näiteks Telia e-poes ostelda, siis sa saad sellega sinu mugavalt sisse logida. Just. Et ma võin ära näidata, et kuidas, kui me näiteks logime siia samasse Telia kodulehekülje peale ja proovime sinna sisse logida, valime siit ülevalt ka e-pood. Ja sisse logimiseks ei olegi tarvis muud kui üleval paremas nurgas. Valime mobiil-ID ja mobiil-ID kasutatunnus on alati telefoninumber. Lihtne meeles pidada. Just. Ise enda telefoninumbrit. Kas tavaliselt inimesed teavad või peavad seda kuskilt märkmikust vaatama? Ei, telefoninumbrit üldiselt ikka teatakse. Nii, paneme telefoninumbri sisse, vajutame sisene. Nüüd, mida peab kontrollima, on see kood, et ta alati näitab neljakohalist kontrollkoodi ja samasuguse koodi peab saatma siis telefoni. Et kui need on ühesugused, järelikult on ühendus turvaline. Mm-hmm. Ja nüüd peaks sinu telefonile see kood kohe saabuma. Nii, iga hetk peaks ta saabuma. Nii, kood on 6957, vaatame, kas ta tuleb meile siia ka. Võibolla Taavi ei tea enda telefoninumbrit. Võibolla tuleb kellelegi teisele praegu kood. Nii, kood tuli, vaatame, kas need samasugused ka. Ja nii, näitame kaamerasse ka. Ja alati tuleb siis kood, näitab, kes see päringu teeb, antud juhul siis Telia. Ja koodiks on siis 6957, see tähendab, et ühendus on siis turvaline. Ja nüüd sa pead selle lihtsalt kinnitama. Just, nüüd vajutame OK. Ja nüüd ta küsib siis PIN-koodi. PIN-koodid tulevad alati mobiil-ID vormistamisel kaasa SIM-kaardi. Neid keegi ei tea, need on unikaalsed. Seda nelja olulist numbrit peab lihtsalt peast teama. Jaa, aga neid võib vahetada ka samateks, mis on ID-kaardil, panna ise uued. Et see ei pea õppima neid pähe. Nii, nüüd ta logis meil siit sisse. Siis noh, kui meil on nüüd, kui me oleme nüüd esindatavad mitmes ettevõttes, siis me peame valima, mille alt me tehinguid teeme. Antud juhul ma teen siis enda alt. Ja ongi kõik. Nüüd ma olen e-poodi sisse loginud. No e-poest ostlemist paljud inimesed peavad ebaturvaliseks. On see ebaturvaline? Ei, kindlasti mitte. Et siin on, ütleme, taga nii palju kihte erinevad turvalisusastmeid, et see on kindlasti turvaline. Telia e-pood on ka suhteliselt lihtne kasutada. Sa leiad enda huvipakkuva tootesid kiiresti üles ja saad selle kiiresti käpedalt endale koju tellida. Just. Kui me ei tea nüüd konkreetse toote nime või mudeli numbrit, siis meil on olemas erinev hulk filtreid, mida me saame kasutada näiteks sülearvutite puhul mälu, mahud, ekraani, suurused ja nii edasi. Siis ta näitab meile need filtrid. No, ma kuulsin kolleegi käest, et üks äge sülearvuti pidi olema G-nimeline. Kas me proovime otsida, kas tuleb välja G-nimelist arvutit? Proovime. Kui me teame nüüd seda nime, siis on hästi lihtne. Kirjutame siia otsingusse, et näiteks G. Kohe ta annab meile kaks valikut. Ilmselt me ei otsi mängu, et tahame arvutit. Aha, kohe esimene valik ongi õige toode. Just. Selline ta tõesti välja pidigi nõmema. See on siis selline arvuti, mis on sisuliselt käib siis kaheks tükkigis, et nii ekraan kui ka klaviatuur. Aa, sellepärast kolleeg soovitas seda, et see on nii mugav, et sa saad seda siis nii-öelda tahvelarvutina kasutada, juhul kui sul ei ole vaja palju trükkida ja kui on vaja artikleid või kommentaare kirjutada, siis lisad klaviatuuri juurde. Just, et hästi kompaktne kaasas kantav. Ja kuna tal on näiteks, kui me võtame kas või kõvaketas, on SSD kõvaketas, siis ta lülitub hästi kiiresti sisse, ta toimib kiiresti, et ei ole nagu aeglane.
sülearvutite või siis antud hetkel süle ja tahvli arvuti sümbioosi ostmisel on e-poes üks väga mugav funktsioon see ka, et sa saad 29 euro eest endale kohe juurde tellida terve Office 365 paketi lihtsasti. Just, et kõik sellised nii-öelda antud tootma ostmisega kaasa tulevad kampaaniad või sooduspakkumised on alati seal kohe kodulehel kirjas. Ja Office 365 on kindlasti hea valik, et sellisel puhul saab terveks aastaks ajaks kõik need Wordid, Excelid, PowerPointid, Outlookid. No kui ma nüüd, Taavi, tahan seda arvutit siit saada, mitu sammu, klikki ja protsessi ma pean läbima selleks, et tellimus vormistatud oleks? Aga vaatame, et neid klikke tegelikult ei ole üldse palju, et võtame selle Office siit kaasa. Paneme siia täppi ette ja lisame ostukorvi. Nii, nüüd ta näitab, et meil toode lisati ostukorvi. Suundame ostukorvi. Ja kuna me oleme juba e-poodi sisse loginud, siin ei olegi meil muud. Näitab ära, mis see hind on ja asume tellimust vormistama. Ja viis sammu siis põhimõtteliselt. Sisuliselt. Osta toode, sisesta või kontrolli üle oma andmed, kui sa oled sisse loginud, vali kohale toomise viis. Kohale toomine on postiautomaati tasuta. Kohale toomine pakkeautomaati on tasuta, jah. Aga siin peab nüüd arvestama seda, et kõik tooted kahjuks sinna ei mahu, et siis mõned asjad tuleb siis tellida koju või siis esindusse. Et sellisel juhul oli siis väike tasuga. Meie tellisime G ja näed sa, Kuller on selle kohe ära meile toonud siia. Selline see mahtus pakkeautomaati. Ma ei julge praegu isegi lubada. Mina tean, et mahub. Väga hea. Mina julgen lubada, et selline sülearvuti pakkiautomaati mahub. Ja see on nüüd see Transformer-tüüpi sülearvuti, mis muutub siis tahvliks, kui sa seda soovid. No kui sina saad uue kauba Taavi kätte postiautomaadist, siis mis on esimene asi, mida sa teed? Esimene asi, mis ma teen, on ma avan selle. No ma annan selle au sulle, et kuidas sa avad, kui sul... Kui mul puuduvad teravad vahendid. Jah. Mina näiteks tavaliselt avan neid pakke pasta pliiatsiga. Mis on multifunktsionaalne töövahend tänapäeval. Aga proovime. Telia pasta pliiatsiga. Nii. Pasta pliiats ei tule kaasa, see peab endal olemas olema. No. Pasta pliiatsiga ma muidugi ei soovita ise neid avada. Parem on väikeste kääridega või noaga, aga praegu ajab asja ära. Küünekäärid on kodus olemas. Siis saab need appi võtta või paperi nuga. Paperi nuga on muidugi kõige parem. See põnev avastu õhini peab olema tummipõrin. Mis sealt välja karbist tuleb? Kas on see, mis ma tahtsin? Minul isiklikult meeldib alati neid pakke lahti teha, sellepärast, et tänapäeval need tooted on juba nii ilusasti pakendatud, et juba see esimene moment on juba eriline. No nii. Asus Transformer Book G. Nii pika nimega seade on meile saabunud. Nii, vaatame, et moodi me siit välja saame. Jah, see on, seda võibolla peab ka juhendist lugema. Juhend on siin all kindlasti kuskil. Nii. Nii, tuleb juba kokku panduna. Siin veel on, siin on siis põhjal on... Kaasa tulevad veel... Garantiijuised, laadijad. Mis see on? Puhastuslapp. Puhastuslapp on juba kaasas. Puhastuslapp tuleb kaasa. Ja kuna ta on puudetundlik, et siis kindlasti on mõistlik vahepeal seda ekraaniga puhastada. Jah, seda peab ilmselt kogu aeg puhastama. Ja siis on laadija. Sellel laadijal on veel olemas... Siin on veel kaabel, micro-USB kaabel ja USB kaabel, et siin tõenäoliselt saab ühendada siis... Ühesõnaga kõik variandid selleks, et ühendada arvutit telefoniga, teleritega ja peaks enam vähem sobima kaasa juba. Just. Kui nüüd mõni kaabel ikka puudu on, siis... Tasub vaatata samamoodi e-poest või siis esindusest läbi astuda. No loodame, et nii-öelda kaasaegse tehnika kasutajatele nendest kaablitest piisab. Suure tõenäosusega küll, aga vaatame, teeme ta korra lahti ka, vaatame, mis moodi ta meil siit küljest ära käib. See on põhimälu 4 gigabaiti. Põhimälu on 4 gigabaiti ja sisemist mälu on ta 128, et kui see nüüd esmapilgul tundub vähe, siis tegelikult ei ole hullu, et mina ise soovitan enamus asju hoida pilves, et tõesti mingisugused väga tähtsad asjad, mida tuleb kasutada ilma internet, et ta võib hoida arvutis, aga mida vähem arvutis asju on, seda kiirem arvutis on ka.
ja online.ee pilveteenus kodumaine ja turvaline olemas ka. Just. Et kui kas või pilte teha laeb, ta automaatselt siin üles. Aga vaatame, mis moodi ta siit küljest meil ära viib. No nii. Nuti kasutaja väljakutse. Kuidas lahti käib klaviatuur käib ära? Täitsa ilusti. No näed. Et tal on klaviatuuri küljes on väike liigend. Siia külge läheb siis see alusega külge ja selle saab siis kokku voltida klaviatuuris. Päris uhke ja õhuke lahendus tegelikult. Ja tundub käes hästi mugav ka, et selline metalline pisut tundub. Nii et vaatan filme reisil olles, näiteks bussis, väga mugav. Ja siis on vaja e-maili kirjutada hopsti. See liigub ka nii, kuidas alguses ei julge nii julgelt seda liigutada, aga tegelikult võib. Jah, see peaks olema üsna tugevalt ehitatud. Ja täiesti täismõõdus klaviatuur. Nii et nautige ostlemist pood.telia.ee, tellige endale vajalikud kaubad ja posti automaati. Sinna tellimine on tasuta. Aitäh sulle! Aitäh kutsumast!